Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya phaiphi ou. Tini yo nrao bo nuh khna Khaphangta English Medium School, bo khe Anando Bazar, Kanchanpur Sub Division, North Tripura wo sei. Bo school khe keha sorkari, keha mondoli. Abo dei khe raimo ya, bo khe chini Bru keha mchu phoihmaimo houhgra Purnoram Reang. Bung khe sorkari ni mastor, KBT hingmo Kaubru teacher sei. Bung khe taoh pho no abo no tang tong ou. Bung mastor ong dei dei bai khe bo school no taoh khe raisa ha. Bung bo Khaphangta English Medium School no bosi saisi ni bosi chi January sal skuhma ni ching raisa ye houhchuimo gbangma ni bser wo bung skang wo khe class keha ni ching ye class 5 jora khe ye phrung ye school ong ye taoh khe class 8 nouhchaih ni jora khe bo bosi saisi ni kholpheh thamma wo khe ong ye thanng ha. Abo dei khe satro pho no taoh khe gbangma khe ye hostel rao pho, kla ni hostel, broi ni hostel khe wang wang khe ong ha. Abo school khe Khaphangta Trust hing ye bosi saisi noi bosi skuh wo register khe khemo bai khe ye taoh wo kaham khe ye bo school hing ye tong ou. Hing khe mastor pho no MA, BA, D.El.Ed bai B.Ed painai rao abo dei khe ong ye taoh wo bo school wo kaham khe hing ye tong ou. Hing khe sorkari ni thing yo recognize, bo school khe government recognize se, government recognize ongmo bosi khe bosi saisi noi bosi chi October sal skuhma wo khe recognize ong ye tini krung ye kaham khe hing ye tong ou. Hostel rao pho kto kto khe raisa ye bung taoh wo tang ye tong ou. Chung nai ye snungnai bai siatma le bo sei. Chini Bru pho being ni, being jati school raisa ye tangmai khe, chung pho tangmai ou khuiphi ye. Chini bsa mtui no pho Agartala, Delhi, Shillong rao wo tuinanai khe betha khe chálou rang ha ou khe ye tuinang snungmai khe ongmo no bung keha mastor se, are pho bung khasa ye bini rangkhau poicha je tongmo bai khe ye school raisa ye taoh wo school pho no kaham khe ye ha rao bai ri ye school tangpai ye classroom, hostel khe phi ye uchih ha hostel kta rao tangna ni baoh panda wo nouh rao pho no raisa ye abo dei khe brouh gbang khe hostel tongmaimo khe bung taoh wo khe ye toing ou. Are ong bai ye boro wo snung ye tongnai khe chini Bru bsa sroh se, akhe phrungnai pho no chini Bru bsa sroh se snung ye tong ou. Abo dei khe bo chini houhgra Purnoram Reang no betha khe naithaima ongmaimo le bini khau khau ni rangkhau poicha tongmo no gari gura pai ye, dongha trek boing business phalanaima ktor ktor wo thanng ya mani, jati ha klái tongmo nuh ye jati wo nangsouhmo mthai le school hing ye si ye bung bodei khe ye ha baraimai bai ye bo chini houhgra Purnoram Reang bini nouhbrouh bsa mtui joto boro wo mkha ri ye bo school no brao saohthaih le tong ou. Are ong bai ye tre Tripura wo phungthou, Mizoram phungthou, chini Bru para wo school gbang, school kroi khe ye, school ma ya khe ongnaima gbangma tongpai ou. Are ong bai ye chung bodei rao no pho nai snung ye, chini jati yo haba kamo bai kar ya nai le snungmo lama no chini khe le ong tong bai ye. Tini yo chung bo chini takhu Purnoram no nai ye snung ye, bodeima chung pho raisa mai sing khe betha khe hamnaima chung boro wo. Tini yo khe brao advance Christmas palaolai ou boro wo chrai khnai. Bsa ni krung krung khe naithao naithao khe bsa ye bo somoi yo khuiphi ou. Abo dei khe ye jang jang ni mma-mpha rao pho no kthum ye boro wo tongsinglai phi bai ye, khakchangma suh khe ma tongphi ou. Chini Bru bsa mtui pho tini phrung ye tori ye tuisa khe bsamung msuhmung wo de, lekha wo de, chung pho mungha pho kraimo kroi hing ye si ye chung nuhmai panda se. Abo dei khe ye bo takhu Purnoram bung sakthaihmo no nai ye betha khe ye khakchang ye ma tongphi ou. Are ong mi jati ni baoh panda wo le chung je maimo jora le khama kha tangnai nang no hing ye si ye bung mkha ri ye bono raisa mi se. Are ong ba ye bo school wo je jon admission khe mchunai, khe ri mchunai bo Kanchanpur sub division ni phongthou tre zaga ni phongthou tong mi ong ha sing khe, chung bo school wo admission khe mai ou. Abo dei khe ye jephuh pho hostel seat, school seat pho no mai maimo tong ou, khe mai pho mai ou hing ye joto no siri mchuphi ou. Are ong ba ye chung ta skal wo school kchal kchal hoih ye, school nouh hammo bai uniform hammo no sroh chung school hoihlai ye rungmo simo khebu kroi ongmo betha khe bang ou. Are ong ba ye chini Bru bsa phrung wo, Bru bsa school khulaumo no chung pho tuisa le joto nangkhruh ye, bo chini takhu Purnoram no chung tre buskang wo pho mkha bai ya khe ye, kha karilai ye khe je mainai jora le thanng berai ye pho, bung no kaukti rao ri ye, hingmung rao pho chung phrungmai sing khe hamnai hing ye sa mchuphi ou. Abo dei khe taoh wo bo school ni trust ni tuithenai houhgra chini mkhuiyouh Tangsrangti kautma samo taoh wo khnalai nai khe ra na. Aro bo khnai o jang hoih sanai, hing khe bodei prospectus rao nang nai ye, bono phuno nang join sa khe la nailai di. Bodei khe ye bo mo le chung poila khe prospectus rao ma rao khe snamlai ha, form rao ma rao. Bo keha nang no chung kchai mchu, nang ni bsa rao ni performance rao photo da tong ou. Bono chini first school ni memory prospectus keha dei chung nang no mukmui suru khe. Hing khe, dre khe, tini le advance Christmas hing pho no ang advance Christmas ni kau le ang sasi ya, are pho chini joto suh guardian rao thumlai saomo bai ye ang guardian rao no se ju ni guardian meeting pho khe phai mai ya. Abo khe bai nang no ang bkha ni kau share khe mchu ou. Abo khe bodei no, taoh wo chung joto suh chini bsa rao nursery to class 5 khe chung rao porema chance mai ha. Hing khe chung bodei bai no step step khe class 6, 7, 8, 8 rao chung taoh wo chole tong ha na. Hing khe chung bo ni ching yo chung class 10, class 12 hor di khe thanngmo chung onek chesta khe tong. Brekhe hing khe, bo to keha government process wo tong ou. Sao icha khe chung 10 pho khe thanngmai ya, phut khe 12 pho khe thanngmai ya. Abo, bo si bo step step khe haba kamo ruh khe sanglai. Abo ong bai ye nang no ang kau kchai mchu ou, nang ni prarthana Isor yachaoh no, kma mi hing khe chung bodei building rao pho jangkhaoh shift khe ye kaham khe ongphai ma skang phuh le nang keha knoi satro le semai yo tong khna nang. Abo Anando Bazar ni, ma ya nai EFCI quarter ni klau wo mane. Aro tong phuh le nang pho no betha khaukchoi khaukpoi khe jomchoi phailai ha. Hing khe abo dei khe no taoh tongni tongni bai khe chung bo zaga kaham wo mai phai ye, nouh rao pho asuh jora mai ha, classroom pho no bang bang ha taoh le. Hing khe asa wo nang guardian rao bo sung jora no pho no nang onek khusi ong khna hing ye. Hing khe abo dei khe no chung bo suh bai thaoh ya. Chung bo joto suh chini school area tongmo le pah chung kaham khe develop khe nai. Infrastructure khe kma bodei classroom rao chung tre naithao kaham khe khe nai. Taoh wo nang ni school, chini school bo colour rao colour pho no thanng nai. Mami khe chung ro phaimo 6-7 mas ka ya khona. Hing khe tongni tongni bai chung pa no kaham khe khe nai nang tre, asa mai ou chini sahka wo, bobisot no tre chung school ktor khe haba kamai nai hing ye. Hing khe abo ni khui ang tre nang no kauthai khupor kaham samchumo khe, jangkhaoh bai khe chung bar bar measurement ma la ha, school ktor khe ma hing ye. Hing khe abo pho no taoh ong nai nang nuhmo dei bo ita tre rod ma kma rao. Chung tre pho no store khe phai nai nang school kaham khe tangmo bai abo school khe akhe ong nai, bo town rao wo je school stage akhe chung nuhmo dei. Hing khe ro chini bo le ktor no thanng ha. Hing khe chung asa khe ou dui tin tala de khe mai no hing ye. Aro room pho no gbangma ong nai. Hing khe jokhon te chung abo dei khe school infrastructure pai thanng hing khe CBSE board bai pho no chung affected ong thanng nai. CBSE board bai khe chung affected ong thanng khe, jangkhaoh chini North district ni chini je bsa rao, taoh chung CBSE board ni Agartala ba nini Dharmanagar chung ma thanng ou ne. Hing khe jodi se Isor asirbad khe chung bodei ma opportunity kaham mai khe, chini bsa rao boro no chung kaham khe class 10, 12 pai mai nai. Hing khe chung le kma mi CBSE board nang bai chung kosto khe naima tong hing khe TBSE board hing khe chung, taoh askal wo guardian rao pho no asuh bo no opt khe ya. Kma mi hing khe aro tong ou, bo se CBSE, ICSE board hing khe chini bo ye betha kaham, haba kaham. Taoh bo joto suh chini bsa rao chung class 10, 12 pai khe science, commerce, arts nang je keha le choose khe ri nai khe ne nang guardian kaham rao. Hing khe chung jokhon te CBSE rao bai khe chung board, under CBSE board wo chung porai thanngmai ha hing khe chini bo ye kma lab hing khe hing khe aro wo chung marks pho no kaham khe mai nai, practical pho no gbangma tong ou, mane gbangma lama tong ye thanng ou, je harong bo ye subida. Abo dei khe ma rao pho chung nang bo ye chung khuising nai, chung prarthana khe tong ou, asa ou Isor chung no abo dei ma haba wo souh ri nai hing ye, chung no abo mthai ri nai hing ye. Tre prarthana khe ye tong di, nangkhruh di chung no prarthana bai. Hing khe tini yo chung late ongmo ni karon no chini cheha rao ni performance pho no bangma nuh ya tha ha. Aro pho chung asa khe ou nang abo no joto enjoy khe ha hing ye nang brao ni loge nang pho yapha khohsing ye msa sing khna. Hing khe nang bodei kheno tong di, mane, nouh poribar dei kheno nang chung bai khe free khe ye je nang kma problem tong sa no nang chung bai share khe di, chung phano abo mchi nai. Hing khe bodei bai khe chung chini school no brekhe ye tre keha level wo kaham khe, haba kaham khe lamai nai chung abo nang bai khe chung betha khe discuss khe mchu. Hing khe ang betha khoma sai ou, ma hing khe nang no prospectus pha no keha keha rima hing ye ang asa phaimo no abo tini ri mai ya tha mi. Hing khe abo to khnai yo se souhphai nai tong khe nang chuti rao pho no surung tha nai. Nang jokhon te chuti pai ye school phai nang phuh le pah prospectus mai pai tha nai. Ro prospectus chini guardian ni rules, student ni rules, teachers ni rules pah siyagmo tong. Hing khe abo no chung nang no guardian meeting wo chung tei ha kaham khe bujai nai, ang pho chung mchi la na. Hing khe tini jora le ang nang no tre bsa khakchangmo kau sa no se sarung ya ha, betha khakchang ha. Asa khe ou chini staff rao nang no ye mai mui rao pho preparation kaham khe dei khna hing ye nang abo je khe pho chá thanng di. Bo se no ha. Hing khe atei keha kau. Jang bung khe school ni director no, bung pho no hakchangma ni long distance Agartala ching phai ye bo school program nang bai khe tongsihma bai bung souhphai no. Hing khe joto suh taoh wo bo chini school hammaimo, chini haba katma le pah bini deing yo se. Hing khe bung se pah bodei ma rao responsible la ye tang tong. Abo ye, nang ni tre mkham chini kau share khe nai pho nang chung bai khe privately kau ma salai phai mai ou, program rao, formally program pai ye pho. Ne? Nang tini le chung ma suh kau sama rao tong tong ano. Tre yagra wo ang khe malai mai mai ya rao ongphi pho no. Acha, asa khe ou nang no somoi ri ya nai hing ye guardian rao no ma suh nang khakchangmo kau ba, nang ma suh samo kau rao pho nang no chang suh nai hing ye ang pho chung kau ma salai na. Joto no khakchang ha.